R is for red. Red, corn, dawn. This app is called Lingo Kids, and it is the best app that I have found for my kids. It's safe, interactive, and makes learning fun, and has a ton of different categories. Yay! Yay! Brush her teeth. He's funny. He's happy. He got eyes. That's right. He got mouth. Look, I touched his ears. Good job. Do you love Lingo Kids? Yeah. Good. Tap the screen to start. Oh no!
Merhaba Tom, nasılsın? Tom, ne yapıyorsun? Uykun mu geldi? Ve beraber oyunlar oynayalım. İsmail'le çok güzel oyunlar oynuyoruz. Slime oynuyoruz, oyun hamuru oynuyoruz.
Şimdi ellerini yıkıyor, dişlerini fırçalıyor. Çalıyor musun?